Buat teman-teman yang sedang mencari baju seragam PDH, ini saya ada baju seragam PDH yang recommended banget. Ini pokoknya bagus banget, mewah, elegan, bahannya tebal, menyerap keringat, jahitannya rapi. Pokoknya ini bagus banget, saya juga pakai ke kantor dan teman-teman saya banyak yang suka. Harganya cuma 160 ribuan saja. Silakan bisa CO di Keranjang Kuning.